дальше уже видно танк. Танк подбит. Очередной раз поражает танк противника. Нанеся несколько раз огневое поражение. Rekaman unik duel tank di Donbas dilaporkan Riono Fosti ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 9 Januari 2023. 3 tank ZVO Angkatan Bersenjata Federasi Rusia melawan 2 tank Ukraina. Dalam cuplikan tersebut, 2 tank digunakan sebagai umpan, sedangkan yang ketiga mendekat tanpa terlihat dari sayap pada jarak kurang dari 500 meter dan melepaskan tembakan ke arah militer Ukraina. Alhasil strategi yang disusun rapi oleh pasukan Rusia tersebut berhasil membuat tentara Ukraina kehilangan 1 kendaraan militernya. Seperti yang tampak dalam rekaman, serangan tak dapat dihindari oleh kendaraan militer Ukraina hingga akhirnya meledak. Akibatnya kerugian besar lagi-lagi harus ditanggung Angkatan Bersenjata Ukraina. Очередной раз поражает танк противника. Нанеся несколько раз огневое поражение, экипаж нашего танка здесь установил дымовую завесу и покидает поле боя после удачного уничтожения танков противника. Да, танковая дуэль это очень сложно, очень опасно, но если честно, это очень страшно. То есть танковая дуэль здесь произошла на расстоянии менее 5 метров. И наш экипаж танковый был более успешен здесь, поразил. И это, конечно, радует. И грамотная тактика выбрана. Да, экипаж надо дать должность, это очень сложно. Это как минимум очень страшно. Вот танки не испугались ничего, наш экипаж танков противника уничтожили. Rusia melaporkan secara total 365 pesawat Ukraina, 199 helikopter, 2.848 kendaraan udara tak berawak, 400 sistem rudal anti pesawat dieliminir sejak awal operasi khusus. Sementara itu dari kubu Kiev, Kementerian Pertahanan Ukraina melaporkan 430 tentara Rusia dieliminir dalam sehari terakhir. Total 111.070 prajurit Federasi Rusia meninggal sejak awal konflik hingga hari ke-320.